Bakunzi ba Coco Blessing TV, mumeze neza? Nanje meze neza. Karibu kandi ku rubuga ni Coco Blessing TV, ni Coco, ni Claudine, umwe wese kuryo yumva yonyita ararifitiye uburenganzira. Tugomba dukore kandi indi sandwich. Indi sandwich ni ya thon nyene. Nkuko mubizi, salade, sandwich ishize twe twaberetse thon. Nibaza ko n'ubu abatayibonye ubwa mbere, reka swe ndayibereke muyirabe, abatayibonye muri video duheruka gukora muyirabe. Ni iyi thon y'amavuta. Hari iyindi isanzwe itagira amavuta. Ugiye kubaza muri alimentation, muzovuge sandwich y'amavuta, thon y'amavuta, apana sandwich, thon y'amavuta. Hama turakoresha itomati, kandi turakoresha ibitunguru vyera, turakoresha mayonnaise, turakoresha avocat. Ubuye tugira dukore sandwich au thon avec avocat. Avec avocat nivyo tugira dukore. Rero tugira tubereke kandi ko dukoresha n'umukate. Umukate nateguye n'uyu, ariko urashobora gukoresha uwundi mukate wose ushaka gukoresha. Ufise abashitsi biteka, uzogura umukate wa Café Gourmand, ni mwiza cane ku ma sandwich. Rero reka turabire hamwe rero ingene dushobora gutegura ino sandwich yacu avec avocat. Hama ari avocat, kirazira gushiramwo fromage. Ari avec avocat, nta fromage mushiramwo, ariko ari sandwich au thon ata avocat irimwo, murashiramwo tranche ya fromage. Niyo différence yonyene ihari. Urashobora gukoresha umukate pain coupé, nayo nyene iraryoha. Urashobora gukoresha sandwich iyo ariyo yose, iraryoha. Turakoresha iyi mashini kugira tuwushushe umukate, ariko utayifise arashobora gukora agashira mu mukate we wose. Maze kubikwereka ingene tuza kubishiramwo, hama ukawufunguraho nyene atangwa n'imwe habaye. Ufise iyi mashini uzoshiremo, naho nyene ni sawa. Karibu rero tubereke ingene tubitegura. Tujya tubikate igitunguru. Rero mugikata duto duto. Igitunguru uragikata duto duto, kuko urumva ni muri sandwich. Mwibuke gukaraba, vyibuke ko ubu rero tugomba dushiremo ya thon. Ya thon twabereka, turayugurura, turagabanya ya mavuta, turakuramo ya mavuta. Twababwiye ko ari thon avec huile. Turagabanya, turakuramo aya mavuta, kubera ko aya mavuta tuyashize muri sandwich ntibikiri sandwich kubera aya mavuta. Turayakuramo. Ku bantu bafise imyaka myinshi yegewe haruguru gato, hariho sandwich, hariho thon zitagira amavuta. Tugira dushiremo umunyu, dushiremo umunyu muke mukenya mukeya. Ku bantu batarya umunyu, mwowihoza, mwowikawusha. Twashizemo umunyu, ubu naho ngo banongeremo poivre, poivre noire, nayo ihindura akagu, itume iryoha. Aga poivre noire gakeya. Tugira dushiremo ibiyiko 2. Tugira tubicange rero, ducange ya thon, ducange ca gitunguru, ducange ya mayonnaise, ducange ya tomati na wa munyu na ya poivre noire. Tubicangisha ikiyiko n'ifurusheti. Tugira dukate umukate wacu, katisha imbugita. Tugira dushiremo rero avoka. Les amis, mwandike muri commentaire kandi mugire subscribe. Ababiraba murahari, ariko ntimugira subscribe. Turabakeneye, turakeneye ubufasha bwanyu, mudushigikire. Nyimba ibyo dukora biba mubikunda, mudushigikire. Turiko dushiramo avoka mu mukate, ariko mwibuke ko ari thon irimwo avoka, mutazoshiramwo fromage, muzoshiramo avoka yonyene na ya thon, ya mélange ya thon y'igitunguru na tomate na thon n'akunyu gake. Avoka yacu turayishizemo, tujya turenzeko rero ya thon. Uca wiyaranje bikaja mu mukate neza kugira ntibize guseseka. Rero twagiye muri ya mashini yacu. Twawutsekeje gato. Tugira tuwushire ku isahani yacu kugira dushobore guseriva umuntu ashobore kuwufungura neza. Umukate wacu rero wahiye, wabonetse, murabona ko umeze neza, murabona ko usa neza, urimo avoka, twabwiye ko ari avoka avec thon, ya thon twabwiye mélange yayo mwayibonye, ni igitunguru, ni tomati, na thon nyene, na mayonnaise nkeya, na poivre noir, na kunyu gakeya. Twavuze ko umuntu akuze ashobora kudashiramwo umunyu. Ikindi, umukate ku bantu bariko barakura barashobora gukoresha umukate w'ingano, nawo urashobora kuwukoresha kandi ugafungura sandwich yawe imeze neza. Hama kandi ukeneye kuzimana umuntu ariko accompagnement, urashaka udufiriti, ugateka udufiriti ku ruhande, ugashirako ngaha ku isahani, hama ukamuha sandwich iri accompagnée avec frites, canke ugashirako agasalade gakwiye. Uretse ko aka twashizeko, twebwe n'akadécor gusa gasanzwe gaduserve abantu ibintu bisa neza, ariko ubundi urashobora gushirako udufiriti canke ugashirako agasalade gakwiye, hama umuntu agafungura neza. Nivyo sandwich ni niwashika aho bafungurira mu ma restaurant ukabona sandwich au thon avec avocat, ntuzobe dépaysé. Nuku kandi urashobora kuvyitegurira wewe nyene muhira. Hanyuma iyi mashini twashize mu mukate, utayifise ntagire ikibazo, ashobora kubitegura ibi agashira mu mukate. Iyi mashini idutuma gusa ko umukate ushuha kandi umukate wegerana bidasese kuri kurayifungura. Ariko ubundi utayifise, urumva ko ushobora kwitunganya neza, ugakoresha umukate wawe mwiza, ugakora ivyo vyose, iyo mélange, ugashiramo, hama ukagaburira abantu, ukagaburira umuryango, ukagaburira abana, ukagaburira abashitsi, ukagaburira ababanyi, kandi ukabagaburira neza. Nimwashika aho biri muzomenye ibyo ari byo, canke naho hageze ko mubitegura muvyitegurire. Nivyo, murabona ko gasa neza kandi ni keza kandi kararyoshe. Rero Coco Blessing TV, ntimwibagire kugira commentaire, ntimwibagire kugira partage, ntimwibagire no kugira subscribe. Muzoba mukoze, mumfashe gushikana ibintu vyanje kure, muzoba mukoze. Tuzosubira naho ubutaha. Merci.